All right, welcome back. Now, Amaka don agree to give us koko of the day. Amaka. Well, dem don take style bribe me for here. Queen B don tell me say she go do something for me. So I just accept. So, my koko of the day, I no go left. I dey very right. You remember one time when you small, when you small well well, dem tell you say, if you go for night, if you carry broom, sweep, say na bad thing. Say you dey sweep all the riches comot from the house. Superstitious beliefs, all those myths. All those olden days talk wey dem dey tell you. How many of those things wey parents don tell you? In fact, I need to hear plenty of them. Wetin be those things wey dem don tell you those days? Say now you come realize say, mommy, na just myth. It is not so true. Na just myth. How many of those things wey dem don tell you? I know say those of una go don dey pinch your body say, hey, plenty o. Oya, sharply, sharply enter our Talk Talk Wazobia for Twitter and Talk Talk dash Wazobia TV for Facebook. Tell us, in fact, flood our timeline with those things so that we go dey pick am, dey pick am one by one, one after the other. Tell us. Oya, which one dem tell you? Number one, no sweep for night. I dey sweep for night and nothing don happen to me. Till now, you still dey sweep for night? Yeah, I dey do am. You no dey learn your lesson, this woman. I no dey learn am because the thing never teach me lesson. Yeah. Na when e teach you lesson, na you go learn. Na you go learn. Number two, no peel melon in the night. Melon. Yeah, no match am sef. No match am. See, they call witches, abi something. Yes, yes, yes. Melon. Never hear melon. No. Okay. Then my own na. No whistle for night. That's Ah, no, that one, no whistle for night. Say you go dey call, no go market, make you bend down underneath. Or when you dey on top main road, maybe because of mirage. Say if you say witches wey dey there, they go drag you or whatever. I no know, slap you, do wetin. Then when pregnant women must waka with pin for their body, I no know how the pin take dey affect the pikin wey dey inside. Person do am recently, as in one of us do am recently, and then I come dey ask her say, I know one of the why you do am? I say, she no know. People just say make dem dey put am. Put am, put am. E dey drive witches comot from the baby. I say, the dead and the living no get no anything in common. Not to talk of pikin wey never come im own life. So they no dey branch. I no believe am. I no, reincarnation dey, yes, but sorry, no be from me e go start. So I no believe am. This one no be religion, but I got some. E dey some kind of religion. Say if you go church, no cover head. Say angel go knock you for head. Ah, I never hear that one. You never hear that one? Then the one wey dem say if you eat for night, no wash plate because you no keep for the dead wey dey come visit you for night. Which one be that one again? Yes, say you suppose leave the plate. So now say if you wan leave food for them, as you dey cook, cook for two people, keep for plate. When they come for night, they go chop their own. The most common one. The most common one. If you dey chop biscuit and e fall for ground, no pick am. Anything wey you dey eat, when e fall, no pick am. Just chop am. You know wetin? We get plenty of this myth now. Let us know the ones wey dem tell you when you small, and now you don realize say, come, na just talk. E no dey really happen. Just let us know. Enter with Twitter, Talk Talk Wazobia, or Facebook, Talk Talk dash Wazobia TV. Queen Bee, old school video. Yes, we get we old school video for today, and we go wan make you sef enjoy us. Join us to enjoy am. So make we watch we old school video. Shina Peters. Hey. Yes, so that one na from Sir Shina Peters. Afro Juju. And I tell you, when that song come out, you know say those days get those place wey they sell CD and all that, wey they put those their black stereo, wey they play am, they come put big big speaker for outside. If my mother send me message, that's how I go dey dance for it. All right, while we still dey enjoy our old school video, we go need to take our musical review to know whether we go play am or not. This one na See Me with Open and Close. Are we going to play it open or we go close am? Yeah. Let's see. Let's go there. Another. Open and close you. See Me, Open and Close. Make we open the song or make we close am? The song dey okay. Make we open the song because I like the song. I like her. E no too dey dirty, e no dey. But me, I go say make Simi stick to her softer side. The her voice jam question, all those slow. But this is soft. Yeah, e dey so, but it's just like you saying Beyonce not supposed to do Drunken Love. That song, I no really like am. Beyonce, we know Beyonce. As in, no say Beyonce dey sing am. No, but e no good make dem put artist. Hello. Yeah. And then she do Drunken Love, and you should see her for Drunken Love. A lot of people criticize her because they're like, but may I explain one thing? You have to be eclectic. You have to be different. Beyonce dey able to do that, but if you watch this one, I should see. She did it. She brought it. Well, I kind of prefer her. Make she just stick to her soft, you know, soft side. For me, I like the fact say we can see her. No, I know say we enjoy. I like the fact say we can see her being good and we can see her being bad. Girl, yeah. So but I no still change the fact say na her voice still come out. Thank you. I agree. But I just say, and e good to do something for commercial based on business purpose. People no go go club or whatever. Come dey say, make dem no see me. Because I go slow the groove. So you need to do geng, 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 geng. But we go still bring Simi come. I dey look up. Maybe we go hook her up with Don Jazzy. Before you bring Simi up, make we do well throw it. Make we throw away some glass. We don open this song, make we throw away some clothes, make we wear some clothes. Make we see wear or throw away right now. Thank you. Pictures, wear or throw away. Pictures, pictures, wear or throw away. Where? I do this hairstyle plenty times. Is this hairstyle? Yes, na thread. Okay, thread. I do am tire. I no do this particular one, but I do thread. I do am tire. So I can wear it. I can even wear it now. It's a trend. I say yes. Picture number 2, please. Ah, but I no go fit. No. Ibo lẹ ti wá? Okay, we all say no. Next picture, please. Next picture. Auntie, no try this kind thing again next time. No. Why? Fashion statement, yes. Na hat she wear o, no be say no be hat, na thread. Na thread. I know person wey dey do something like this. Fashion statement, yes. Picture number 4. Okay, last. Yes. Yes, ah, sure. Yes. I no dey like make dem plait children hair like this. It's too much. I go actually plait this hair. It's not too much, it's fine. I go actually plait am. For children, e fine, but it's too much for children. Now, drum roll. Who be that person? We need sheke sheke. Our old school picture. Our old school picture. Who be that person wey we show you the last time? If you don't mind, if you show them his picture again. And show us who the person be. Of the person. Yeah. And his name is Segun Arinze. Yay! So he no be Nkita Nkita. Black Arrow. I remember that movie, Black Arrow. The past and But he actually look different. He look like Snoop Dogg. Different from you. He look like Snoop Dogg. Everything, in eye, in nose, in ear, still remain. He look like Snoop here. All right, now so e be on top today's show. For those of una wey don actually guess am right, say na Segun Arinze be the old school picture, then you are a winner, and we will surely contact you. Abi? Yeah. All right, we go join us again tomorrow, Comedy Friday. As we dey always dey talk before we come up for inside studio. To talk is not a bad sorry, but make you know wetin you dey talk about. See ya. Peace out. If una know say una just enjoy the video, the one I just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.